Hasini Montri Ograni Dagi Mumbai Khoroksano Tebrazuk Shiklino Bas Malkhung Bishingo Molestation Kleine Shiklano Khlaijakmani Crime Branch Abahikino Fashalo Bas Malkhung Swbai Sukrup Khlaijakmani Patimungo Kwrwngjak Tongnai Khoroksano Borokno Khlaikha Police Patimungo Sonjib de Burma Patimungo ke abahai laithane krakshal Khoroksano Tebrazuk Shikle Bas Malkhung Bishingo Molestation Khlaijakmani Khlaijakmani Kashamani Patimungo rogi kisa song Malkhung Kashamani yagolo Swbai Sukrup Khlaijakmani Khlaijakmani Akaini Patimungo de nutung Khlaijakmani Tongmani Bisramgonj Amsai Abahai Patimungo de tung Khlaijakmani Tongmani Sorawano Hastri Montri Ograni Dagi Mumbai Khoroksano Patimungo Kwrwngjak Tongnai Khoroksano Borokno Khlaijakmani Crime Branch Aboni agla aborokno Khoroksano Khlaikjakmani dorbar nago paithago hinke Bas Malkhung Swbai Sukrup Khlaijakmani Patimungo Kwrwngjak Tongnai Khoroksano Borokno Khlaikha Bishalgor Thanani Police Binimung Sonjib de Burma paithago bono koksungprinani bagai Bishalgor Thanao Donjakmani koktuma Fiaba Patimungo de tabo fano mungsa shrai ge shaimania ko Patimungo de jetunya tu mungong Khorang tabok Police Bishal Kornishimi Jibuni Koktum Chini Khorang